keçeyatqan aftanıñ esas adiselerine Yedi kün informatsion talil programması yekün çeke. Selâm aleykum, ürmetli seyirciler! Studiyada men Lilâ Vecat çalışam. Şimdi ise aftanıñ esas adiselerine keçemiz. Rusiye Federatsiya premyer naziri Dmitriy Medvedev İstanbulda açılğan Qara deñiz iqtisadiy işbirlik teşkilâtınıñ sammitine teşrif buyurdı. Akimiyet reisi Rusiye eyetiniñ başı ola. Lütfi Kirdar kongress merkezinde İqtisadiy işbirlik teşkilâtınıñ sammiti körüşüviniñ iştirakçi memleketler eyetler yolbaşçılarını Türkiye başqanı Recep Tayyip Erdoğan selâmladı. Beraber foto çeküv merasimden soñ devlet yolbaşçılarınıñ ve premyer nazirleriniñ körüşüvi olıp keçecek. Bundan ğayrı, körüşüv iştirakçileri sabalıq devamında subet keçirecekler. Sammitniñ diqqat merkezinde bir sıra sualler tura. Dmitriy Medvedev öz ziyareti çerçivesinde Türkiye yolbaşçısı Erdoğan, Moldaviya başı İgor Dodon ve Türkiyeniñ baş naziri Binali Yıldırım ile körüşecek. Mançesterde terakt 101 berdi. 22 insan elâk oldı. Olarnıñ arasında balalar da bar. 59 insan hastahanege yetkizildi. Küçlü patlav Mançester Arena stadionında bazarertesi künü aqşam amerikan yırcı Ariana Grandeniñ çıqışı vaqtında eşitildi. Esas fikir, terakt. Polis hadimleriniñ malümatına köre, patlavnı ölümge azır terrorist amelge keçirdi, o bir özü edi ve patlav neticesinde elâk oldı. Sky News telekanalı qayd etti ki, zarar körgenler şrapnel kibi donatmadan yaralandılar. Mançesterde patlavdan soñ episi britan firqalar saylavdan evelki kampaniyalarnıñ toqtattılar. Havfsızlıq ve mudafaa boyunca Federatsiya Şurasınıñ reisi Viktor Ozörov qayd etti ki, Rusiye Britaniyanıñ mahsus hızmetlerine teraktnıñ sebeplerini anıqlamağa yardım etmege azır. Qayd etmeli ki, patlav neticesinde zarar köre bilgen rusiyeliler aqta malümat şimdilik yoq, deyler Londra şeeriniñ rusiyeli elçihanesinde. Mançesterdeki patlav 2005 sene Londra metrosındaki faciadan soñ Britaniyada eñ büyük terakt oldı. O vaqıt elliden ziyade insan elâk oldı. Ay-Petri dağınıñ üstündeki tegizlikte kapital qurucılıq sayılmağan binalar bozulıp başladılar. Qırım başı Sergey Aksönov bildirgenine köre, Ay-Petriniñ töpesinde bağça-park zonası peyda olacaq, kapital binalar ise olmaycaq. Böyleliknen, iş adamları ve akimiyet arasında barışıqlı añlaşma tizildi, tafsilâtlar bizim levhamızda. Bugünden Ay-Petri töpesindeki qoruq zonanıñ abadanlaştırıluvı başlandı. Mında çalışqan iş adamları kapital olmağan binalarnı bozıp başladılar. Binalar bozuluvnıñ ceryanını nezaret etmek içün Qırım başı Sergey Aksönov keldi. Onıñ sözlerine köre, episi iş adamlarına alternativ yerler tevsiye etilecek. Mında endi episi qırımlılar ve musafirler landşaft dizaynı ile ekozonanı ziyaret etmege imkânları olacaq. Мы понимаем, что В данном случае больше этот вопрос разыгрывался как политическая карта, здесь в том числе люди играли и органы власти на межнациональных отношениях, но сегодня благодаря вот такому взаимодействию плотному, я хочу в первую очередь, еще раз говорю, обратиться и сказать спасибо тем, кто здесь торговал непосредственно, люди, понимая свою ответственность, в том числе пошли нам навстречу. При этом, конечно, со всеми предпринимателями работали местные органы власти, всем предложена определенная альтернатива, каждым, с каждым практически в режиме ручного управления были проведены беседы на возможность предоставления альтернативных мест и в местах проживания непосредственно в тех городах, где люди живут и работают, и в том числе в зоне Большой Ялты. Qırım başı qayd etti ki, Ay-Petrideki qurulğan binalarnıñ 100 fayızı yoq etilecek. Bunen bağlı areketler endi yapıla. Soñra abadanlaştıruv işleri başlanaycaq. Şahsiy qurucı şirket bu işlerni devlet tış paralarğa becermege söz bere. Öz nevbetinde Rusiye Devlet Dumanıñ mebusı Ruslan Balbek qayd etti ki, Ay-Petri Qırımnıñ ziyaret varaqasıdır ve bu topraq damartası qoruq yeri olmaq kerek. Obyektlerniñ bozuluvı insanlarnı işsiz qaldırmaz. Путем диалога органов власти с предпринимателями удалось прийти к общему знаменателю. И когда мы встречаем такое явление, как добровольный демонтаж вот этих строений, на сегодняшний день люди идут навстречу по всем вопросам, которые связаны с трудоустройством, потому что каждое кафе кормило отдельно взятую семью. Это очень как бы важный аспект социальный, поэтому при взаимодействии с органами местной власти сегодня люди получают место на равнинной части, либо по месту жительства, либо в Ялте, в Бахчисарае для ну, продолжения трудовой деятельности. Ay-Petri toprağınıñ qullanıcısı, Şarm adlı firmanıñ müdiri Nariman Kutbedinov bildirgenine köre, 45 obyekt yoq etilecek. На нашей территории находится 45 объектов, они полностью будут добровольно демонтированы. Нам также органами властями и Республикой Крым предоставлены аналогичные э, земельные участки, э, которые находятся в ПГТ Семизи и городе Бахчисарае, где на данный момент ведется плодотворная работа по, по освоению данных земельных участков, где мы на данный момент никаких противоречий у нас нет. Мы пришли к единому мнению о том, что как бы, необходимо привести все в соответствие с требованиями законодательства Российской Федерации. Seyran Bekirov başqa iş adamlarınıñ sırasında öz obyektini boza. Yalta sakini, qırımtatar meyhaneniñ saibi ayta ki, Qırım akimiyetinen bir fikirge keldiler. Meyhaneni öz isteginen yoq etüvden soñ olarğa yaşağan yerde iş yeri berilecek. Мы согласились как бы на их условия, потому что раньше, которые были власти, как бы у нас таких предложений нам не было. Нам предложили в Ялте, то есть в поселке там Симеиз на трассе, то есть э, землю и там, где мы будем застраивать и делать какую-то этнографическую деревню в нашем национальном стиле, в крымско-татарском. Потом у нас здесь много русских ребят работают, может, они какую-то свою кухню там поставят. То есть, поэтому будем работать, развиваться. Fevziye Fayzullayeva Aqmescitte yaşay. Ay-Petride 15 yılğa yaqın hatıra bahşışlar satuvınen oğraşa. Вчера приезжала нам комиссия, приезжал Бальбек э, Руслан Исмаилович, который пообещал для сувенирщиков помощь и в дальнейшем рассмотреть э, места, чтобы сувенирщики работали. Nariman Bekirov sabadan öz meyhanesini dağıtıp başladı. Amma ava şaraiti sebebinden bozuv işlerini tolu şekilinde yapıp olamay. Погода, конечно, нам мешает демонтажу, потому что сейчас, э, если разбирать крышу, все подряд вынести, это все намокнет, жалко просто. Столько, ну, там хороших вещей у нас. Вынесешь на улицу, оно все намокнет, пропадет. Поэтому начали вот с демонтажа вот по наружному. Э, Вот сейчас дождь идет, вы видите, вот. Э, Поэтому немножко как бы тормозит погода. Будет погода хорошая, конечно, процесс пойдет быстрее. Çoqusı iş adamları Nariman Bekirov kibi öz ticariy noqtalarını bozmağa azırlar. Lâkin tuman ve yağmur keder ete. İş adamlarınıñ sözlerine köre, añlaşqan vaqıtta episi obyektler bozulıp yekünler. Ay-Petride bazar ertesi künü başlanğan öz istegi ile demontaj ekologik vaziyetni eyileştirilecek. Mında endi episi qırımlılar ve musafirler landşaft dizayn ile ekozonanı ziyaret etmege imkânları olacaq. Ayşe Şulakova, Vsevolod Matrosov, Millet içün. Qırımda Rusiye Federal havfsızlıq hızmeti mahsus bölükleriniñ oquvları devam etmekte. Bir qaç saat evelsi Moskvadan kelgen arbiyler bir sıra vazifelerni becerdiler. Kezlev pansionatını sahte terroristlerden azat ettiler. Bunınen oquvlarnıñ ekinci basamağı yekünlendi. Arbiy areketler merkezinde bizim televizion taqımımız da bulundı. Soñra ise arbiy meydanda robotlar ve snayperler peyda oldı. Olarnıñ artından pansionatnıñ üstünde kökte vertolöt köründi. Spetsnaz arbiyleri vertolöttan binanıñ içine tüştiler. Qalğan banditlerni yeñgen soñ episi esirler azat etildi. Qoyulğan vazifeler becerilüvi ketişatında Rusiye Federal havfsızlıq hızmeti mahsus bölüginiñ hadimleri eñ qıyın vaziyette eminlik areketlerge azır olğanını numayış ettiler. Bunınen olar professional terroristlerge qarşı qattı bilgilerini kösterdiler. Hatırlatamız, keçken yılnıñ aprel ayında internette video kösterildi. Anda Federal havfsızlıq hızmetiniñ mahsus bölük arbiyleri Dağıstanda mahsus operatsiya ketişatında yañı rusiyeli bronevik arabanı qullanalar. 2016 sene fevral ayında FSB hızmetiniñ başı Aleksandr Bortnikov Rusiyeniñ prezidenti Vladimir Putinge bronevikni numayış etti. Sabriye Halilâyeva, Alişer Alimov, Millet içün. Birinci 30 çağırılğan asker Aqyardan Qırımdan tış hızmet etüvge yol aldılar. Qırım Rusiye Federatsiyası erkânına qaytarılğan soñ, ilk sefer Aqyarda 30 asker hızmet etüvge tantanalı şekilde yollanıldı. Bu aqta Qara deñiz flotunıñ informatsion teminlev bölüginiñ müdiri, birinci rang kapitanı Vyaçeslav Truhaçöv haber ete. Aqyar arbiy komissariatı ile 2017 sene baarde çağırılğan 30 grajdanlıq gruppanıñ tantanalı tizilüvi admiral Pavel Nahimov adına meydanda Qaraman şeeriniñ imayecileri memorialı ögünde daimiy ateş yanında keçti. Bundan ğayrı afta devamında daa böyle müim vaqialar yüz berdi. Borçoqraq qasabasında doqsanıncı senelerinde reabilitirlgen grajdanlarğa ayırılğan topraq etrafında yerli sakinler arasında qavğa peyda oldı. Genplanğa binaen bu yer üç çoqaqtlı ev qurulması içün ayırılğan edi. 25 yıl devamında yerli sakinler bu meydanını özbaşımça qurucılıq işler içün qorçaladılar. Añlaşmağanına köre, bu topraq damartlarını Aqmescit şeer şurasınıñ 66-ncı sessiyasında ta 2003-nci senesi individual qurucılıq içün tek 14 grajdanğa berildi. Rayonnıñ sakinleri topraq damartasınıñ maqsadiy qullanuvı deñiştirilgen içün pek açuvlanalar. Bunıñnen beraber olar, bu yer imtiyazlı kategoriyalarğa ait olmağan insanlarğa berilgen sebebinden raatsızlanalar. Было ли решение тогдашнего Рескомнаца в 2013 году прекратить строительство этих этажек и вместо них его раздать под индивидуальное строительство? Это первое. Второе. Если розданы эти участки, то они вошли в генплан города Симферополя или не вошли? Это нас волнует. Но мы хотим, чтобы правоохранительные органы узнали, кто, при ком, каком содействии, как эти участки выделялись. И для каких целей это было выделено. Потому что там идут отчества у троих Адиловны, у двоих Фахреддиновны, у двоих Мустафаевны. Qırım Rusiye Federatsiyası erkânına kirgen soñ Borçoqraq qasabasınıñ körünişini deñişti. Niayet dört prezidentniñ mektebi dep adlandırılğan müessise qurulıp bitti. Balalar bağçası, sportzallar qurula. Bunıñnen beraber rayonnıñ başqa infrastrukturalarına diqqat ayırıla. Yerli sakinler aytalar ki, bu topraq damartasında gece eglence merkeziniñ quruluvı planlaştırıla. Böyle netice çıqarmaq içün olar 14 soy adından ibaret olğan cedvel tizmege mecbur etti. Hatırlamaq isteymiz ki, Borçoqraq qasabası qırımtatarlar toplu yaşağan rayon sayılmaqta. Böyle obyektlerniñ qurulması cemiyetni raatsızlay, çünki birinciden olar öz balalarınıñ havfsızlığı ve şeerniñ çeti tınç olğanı aqta tüşüneler. Eñ müim şunda ki, bu yerniñ etrafındaki büyük miqdarğa çoq qatlı evler tura, lâkin parkovka yoq. Teşebbüsçisi gruppa mında parkovka yaratmaq içün muracaat azırladılar. Это непозволительно. Если наш народ весь узнает, она никогда не даст им здесь построить. Это будет большой скандал. И для парковой зоны очень хорошее место. И здесь спортивных площадок у нас нету, ни одной спортивной площадки, детской площадки. И она будет соответствовать инфраструктуре и нашей школы, и местности. Она будет вписываться в это. Yerli sakinler bu uçastkanıñ qullanuv maqsadı qanun boyunca olıp keçeceginden şübeleneler ve bu topraq şahsiy qurucılıq içün ayırılğanına açuvlanalar. Bu tesadüfen degil, çünki er kes hatırlay ki, ukrain devirinde topraq meselelerinde olğanı ayın-oyunlar, spekulâtsiyalar ve davalar kün-künden çoqlaşa edi. Bu meseleniñ tez çezilmesi içün yerli sakinler çeşit idarelerge muracaat etmege azırlar. Здесь пахнет криминалом, на наш взгляд. Поэтому мы в прокуратуру республики обратимся. Мы обратимся в Следственный комитет Республики Крым, Следственное управление при Следственном комитете так, Российской Федерации. Мы обратимся к Госкомнацу, господину Смирнову. Вот. Ну и, вероятно, и депутату Госдумы Бальбеку. Мы будем отстаивать его на всех уровнях. Юридически, законодательно, гласностью. Мы не дадим кучке каких-то людей спекулировать землей, которая просто отлажена для будущих наших детей. На сегодняшний день это получается, что просто спекуляция землей и какие-то корыстные меркантильные цели. Qayd etmek kerek ki, bu kibi vaziyet Borçoqraq qasabasınıñ Aqyar, Ğarbiy ve Temiz soqaqlarından da yüz bere edi. Yerli sakinler lesopolosa territoriyasında qurucılıq toqtatılmasına iriştiler. Olar tabiat saqlav prokuraturasına muracaat tizip, teşkerüv teşkil ettiler. Toplanılğan malümatqa köre, mahkeme işi boyunca topraq damartlar ayırıluvı itiraz bildirildi, qanunsız qurucılıq toqtatıldı. Limona Abdurafiyeva bu yerde topraq qanunsız ayırılğanı aqta tarif ete. Лесополоса нас очень сильно выручает от загазованности, от пыли, от шума. Поэтому мы очень сильно боролись. Мы написали прокуратуру. На нашу просьбу откликнулась прокуратура природоохраны. Они оспаривали эти вот все участки 17, которые розданы на лесополосе, в судебном порядке, в железнодорожном суде. Нам было выслано письмо, ответ, что участки оспорены. Belli olğanı kibi, ukrain devirinde qanunsız topraq ayırıluvlar sıq-sıq ola edi. Şimdi ise Qırımda Rusiye Federatsiyasınıñ qanunlarına binaen er bir bozuvlar içün mesüliyet çekmeli. Bu vaziyet boyunca ise mühbirlerimiz çalışmağa devam eteler. Asan Abiblayev, Sabriye Halilâyeva, Sultaniye Mecit, İbraim Ganiyev, Muhammed Nestorov, Millet telekanalı. Devlet Şurasınıñ altıncı sessiyasında üç devlet tilleri aqta qanun qabul etildi. Onıñ müellifleri, Devlet Şurasınıñ üç mebusı, olarnıñ arasında Qırım parlamentiniñ vitse-spikeri Remzi İlyasov. Vesiqa devlet tilleriniñ teñ şekilde inkişafına, em de diger tillerniñ saqlanuvına, ögrenilüvine ve inkişafına doğurtıla. Законопроект направлен на установление основных принципов языковой политики в Республике Крым, государственной гарантии равноправия и защиты языков, на закрепление прав граждан на выбор языка общения, языка образования, на определение языка опубликования законов и иных нормативно-правовых актов в Республике Крым, языка подготовки проведения выборов и референдума в Республике Крым на установление правил использования языков в работе органов государственной власти, органов местного самоуправления, государственных и муниципальных предприятий, учреждений и организаций, на закрепление общего порядка определения языка написания наименования географических объектов и надписей, топографических обозначений дорожных указателей, их оформления и установки. Qanun iyün ayında ekinci oquvda qabul etilmek içün baqıluvğa çağırılacaq. Azırlanuv çerçivesinde bu qanun leyhanıñ keñ ekspert ve cemiyet muzakere etilüvi planlaştırıla. Закон направлен на установление равноправия языков, имеется в виду не только государственных языков, и формирование такого правового пространства для того, чтобы люди могли использовать язык вне всякого вмешательства, как говорится, свободно, без каких-то всяких, без сомнений. Этот закон, он является базовым законом, и, в общем-то, мы его должны были принять еще раньше. В ряде стран говорится об едином языке государственном, все остальное как бы считается языками там меньшинств и так далее, то вот Российской Федерации как раз-таки говорится не только о государственном языке Российской Федерации, но и государственных языках субъектов Российской Федерации и вообще о языках народов Российской Федерации, проживающих на территории Республики Крым в частности, и оказывать им ну, всякую поддержку, чтобы этот язык был сохранен. Qırım köyleriniñ tarihiy adları malümat cıyıntığı Devlet Duma mebusı Ruslan Balbek ve Qırım alimleri ile beraberlikte becerilgen iştir. Az vaqıt içinde yaratılğan kitapnı endi em saifelemek, em yarımadanıñ tarihına dalmağa mümkün. Qırım müendislik-pedagogika universitetiniñ ilmiy şurasına, cemaat erbaplarına ve bu cıyıntıqnıñ teşkil etilüvine isse qoşqanlarnıñ episine teşekkürler bildirmek içün mebus körüşüv keçirdi. Bizim mühbirimiz Alime Kaybulayeva tafsilâtlar ile. Tarihiy adlar qaytarılması çoqusı qırımtatarlarnıñ arzusıdır. Qırım köyleriniñ tarihiy adları adlı malümat cıyıntığı Devlet Duma mebusı Ruslan Balbekniñ müellifliginde bu aqiqiy bahşıştır. Em de bu qırımtatar halqınıñ tolu şekilde reabilitirlenmesine yoldır. Aynı böyle dep tögerek masa etrafında toplanğan alim, tarihçı, devlet hadimleri ve cemaat erbapları öz fikirlerini bildireler. Müellif özü ise qayd ete ki, bu işke Qırım müendislik-pedagogika universitetiniñ ilmiy şurası qol tuttı. Endi ise bu cıyıntıq tek Qırım tarihını ögrenmege istegenlerge degil de, akimiyet organlarına da reabilitirlengen grajdanlarnıñ meseleleri çezilüvinde yardım etecek. Spravocnoye izdaniye imeyet status nauçnogo truda. Izdaniye samogo spravoçnika istoriçeskih nazvaniy naselennıh punktov realizuется v ramkah ukaza prezidenta o merah reabilitatsii repressirovanıh narodov. Считаю, что мы, по сути дела, сделали то, что не делалось последние там 23 года. То есть поэтому всех поздравляю. Действительно важное историческое событие. Malümat cıyıntıqnıñ taqrizcisi, tarihiy ilimler doktorı Vladimir Polâkov beraberlikte yapılğan iş ile memnün. Endi ise toponimika bölüginiñ ögrengen soñ o Ruslan Balbekniñ qırımtatar antroponimikasını ögrenmek ğayesine qol tuttı ve yañı cıyıntıq üzerinde çalışmağa azır. Bu neşir qırımtatar adlarını doğru yazmağa, hatalardan qaçmağa yardım etecek. Конечно, мы очень довольны итогом. Все уже отметили, что это, наверное, первое такое сочетание науки и административного ресурса. Проблема имен очень интересна. Крымско-татарский народ пережил очень серьезный период, когда было покушение на его имена и писали по узбекски, когда О везде вставляли там, где должно быть А, была и со стороны ираноязычной, и русская, и прочее. И в конце концов уже и сами люди запутались. Поэтому мне идея понравилась. Rusiye Federatsiya prezidenti ögünde teşkil olunğan Milletlerara munasebetleri boyunca şuranıñ azası, İnkişaf cemaat teşkilâtınıñ prezidenti Eskender Bilâlov öz nevbetinde qayd etti ki, bu cıyıntıq qılavuz olacaq ve kelecekte Qırımnıñ tarihiy adlarını qaytarmağa hızmet etecek. Я думаю, это дальнейший наш будет путеводитель для того, чтобы нам все-таки вернуть Крыму названия, исторические названия. Я хотел бы, чтобы вместе вы все сделали еще много трудов в пользу для Крыма и в пользу для репрессированных народов. Qırım müendislik pedagogika universitetiniñ prezidenti Fevzi Yakubov da Ruslan Balbekke bu işni başlağanı içün, onıñ cesaretligi içün öz teşekkürlerini bildirdi. Toponimika qaytarılması, bu repressiyağa oğrağan halqlarnıñ reabilitatsiyası aqta çareler boyunca Rusiye Federatsiya prezidentiniñ emiriniñ amelge keçirilmesidir. Что без восстановления топонимики, как таковое восстановление прав лица, сути народа, как таковое не может быть, э, не может прозвучать. Крым – это синтез, это котел, где варились разные народы, и, естественно, э, след вот этого котла, он остался здесь, и он вот последние, его последние звуки, они и представлены здесь. Bu cıyıntıq mekteplerge, kitaphanelerge ve diger oquv idarelerge yollanılacaq. QMPU rektorı Çingiz Yakubov qayd etti ki, ilmiy iş er keske faydalı olur, em de oquv ketişatına kirsetilecek. Мы ему, конечно, безгранично благодарны прежде всего за то высокую доверие, высокую степень доверия, которую он нам оказал, ибо данный справочник, он носит и государственное значение. Сегодня это такой симбиоз, синергия науки и органов государственной законодательной власти. Естественно, будут э, делаться ссылки на этот сборник. Ну, это индексицирование, общеизвестные вещи для ученых. Так? То есть и в, максимальной, в максимальном, максимальном варианте он будет внедрен э, в учебно-образовательный процесс. Qırım köyleriniñ tarihiy adları malümat cıyıntığınıñ müellifi ve taqrizcisi bu işke episi qol tutqanlar, alimler ve musafirler içün kitapnı imzaladılar. Alime Kaybulayeva, Vsevolod Matrosov, Millet içün. Aqmescitte kurort mevsimi arfesinde şeerniñ sanitar alını büyük yollarnıñ tamir işleri, qanunsız ticaret ile küreş ve merkeziy bazar yanında meydançıqnıñ rekonstruktsiyası muzakere etildi. Bu ve başqa adiseler aqqında Aqmescit başı Gennadiy Baharevniñ matbuat konferentsiyası ketişatında söz yürsetildi. Yaqın zamanda aqmescitliler nasıl deñişmelerni beklemek kerekler? Bu aqta mühbirimiz Ayşe Şulakova. Matbuat konferentsiyada Aqmescit memuriyetiniñ başı Gennadiy Baharev, onıñ muavini Aleksandr Ovdiyenko ve paytahtımıznıñ baş mimarı İrina İvanova iştirak ettiler. Tedbir çerçivesinde belli oldı ki, Aqmescit merkezi tamir etken şirketke şeer memuriyeti tarafından 30 millionlıq qarşı dava tayinlendi. Yapılğan iş keyfiyeti boyunca şimdigece dava devam ete ve mahkemede iş muzakere etile. Мы сделали экспертизу, показали то, что действительно есть недостатки. Часть недостатков уже ликвидирована, часть э, подрядчик не соглашается, мы, э, так скажем, доказываем свою правоту, он доказывает свою. Но если говорить в целом, то я не найду, наверное, человека, который бы не сказал, что это хорошо. По качеству, да, согласен. Судимся, разберемся. Думаю, что э, если что-то будет не то в качестве, подрядчик исправит. Aqmescit inkişafınıñ kontseptsiyası Крымская чаша adını taşıy. Baş mimar İrina İvanova paylaştı. Şeer paytaht olaraq parlaq olsun dep, merkez tınç, yeşil ve qocaman olmaq kerek. O ayta ki, erte-keç sanktsiyalar red etilir. Qırımğa investorlar ve banklar kelir. Merkez civarğa ne qadar uzaqça olsa, o vaqıt o yüksekçe, parlaqça olur. Bütünley cam ve betonğa örtülür. Разделение должно быть. И люди, которые потом поселятся и будут работать сверху, они должны смотреть на красивый центр и снизу должны смотреть на грандиозный центр, тогда э, на грандиозные окраины. Тогда это будет столица. Вот, понимаете, вот такая вот схема. İrina İvanova bildirdi, Lenin adına meydannıñ rekonstruktsiyası boyunca leyha azırlamaq içün Qırım paytahtında yaşağan sakinlerniñ fikirlerini diñlenile. Qırımlılar Lenin abidesini yerini deñiştirmege ve evelsi bu yerde yerleşken çeşmeni yerine qaytarmağa teklif eteler. Здесь должна быть прогулочная тоже красивый город, э, зона. Э, Фонтан будет обязательно. Не знаю, как он будет выглядеть, это будет конкурс, потому что, ну, кто как хочет. Вот. И, э, знаете, дело в том, что нужно еще отреконструировать фасад здания Совмина. И, соответственно, театра напротив, потому что они, конечно, спорят по стилю, и, в общем, несколько случайно они, конечно, покрашены. Все это имеет, ну, как сказать, неплохо, но они просто разные, да. Öz nevbetinde Gennadiy Baharev qayd etti ki, abide öz yerinde qalacaq. Aqmescitte Salğır özeniniñ temizlenüvi basamaq-basamaqtan keçecek ve kelecek yılı başlanacaq. Çünki şimdi tek leyha-smeta vesiqaları yapıla. Baş mimar İrina İvanova ayta ki, leyhadan evelki teklifler endi azır. Olarnı şeer şurasına kirsetecekler. Tek bundan soñ leyha tizüv işleri başlanacaq. Ayşe Şulakova, Asan Zivadinov, Millet içün. Aqmescit rayonınıñ Biy Tanış köyünde Sotsialistik emek qaramanı unvanına nail olğan Enver Aliyevnen vedalaştılar. O, böyle yüksek unvanı qazanğan qırımtatarlardan biri edi. Cenaze merasimine çoq insan keldiler. Anda mühbirimiz Muhammed Zekiryayev de bulundı. Enver Aliyev 1927 sene avgustnıñ beşinde Aqmescitte doğdı. O, keñ yürekli, kerçekten de halq arasında çıqqan insan edi. Bütün ömürini memleketiniñ parlaq kelecegine bağışladı. Onıñ tecribeli hocalığında bütün Özbekistan suqlana edi. Enver ağanıñ soy-sopu onı emeksever insan dep hatırlay. Er yıl o pamuq cıyıv boyunca rekordlar qoya edi. Başta onı zveno brigadiri olaraq tayinlediler. Soñra Enver ağa mehanizatsiya etilgen kompleks brigadiriniñ yolbaşçısı oldı. Onıñ reberliginde büyük topraqlarda adamlar çalışa edi. Şu sebepten Enver Aliyev İçtimaiy emek qaramanı unvanına nail olğan edi. Bir-birimizni pek yahşı bileyik. Endi Enver ağamıza varğan yerine, yatqan yerine cennet, cennet olsun, hat topraqları yımşaq olıp, haran gölleri yarıq olsun, yatqan yerine ahret raatlığı körsin. Bütün cemaat adından ileride bütün qorantasına, balalarına, soy-soplarına ileride sabır-taqat verip, çoq yıllar yaşamaq qısmet etsin. SSSR Yuqarı Şurasınıñ mebusı olaraq Enver Aliyev qırımtatar halqı öz ana toprağında qaytması içün çoq tırıştı. O, eki kere Lenin ordenine nail oldı, em de Nastavnik molodejı adlı medalnen mukâfatlanğan edi. Bugünki künümiz, elbette, bir qara künümiz. Yatqan yerleri cennette olsun. Men bilsem, milletimiz Enver ağanı aqılından çıqarmaz. Köp yıllar o bizmen barabar olar, onıñ fikri, etken işleri. Avgust ayınıñ beşinde Enver Aliyev 90 yaşına tolduracaq edi. O, üç balanıñ babası, on torunnıñ ve on torundan torunıñ harbabası edi. Soy-sop ve eş-dost Enver ağanı merametli ve açıq göñülli insan olaraq hatırlay. Nu, Enver ağamız pek büyük, pek yuqarı insan olğanını men er vaqıt nemetirdim. Er vaqıt körüşkende nemetirdik. Elbette, çoq ağır vaqıtları keçirdi. Alla endi onı varan yerine, cennetke qabul etsin. Endi Enver ağanıñ zaslugalarını aytar sizge, bilirsiz. A, bilem, mında cemaat içinen pek aktivno, bir sobrayandan, bir mitingden qalmaydı. Er yıl barabar Aqmescitke varaydıq, 18 mayda mitinglerge, Bağsaray tarafqa varıp, Derviza bayramına postoyanno barabar yüreydik. Halqnıñ içine çoq yüreydi. Mında kelgende postoyanno cemaatnen laqırdı ete, avtoriteti büyük edi Enver ağanıñ. Halq da onı seve edi, çünki o da halqı seve edi. Mına şimdi bu alda keldik, kene eki afta ögüne kene dualarğa barabar varaydıq. Soñra alı ğayıp zorlaştı, yattı ğarip. Mına eki afta turmayıp yattı. Alla rahmet eylesin. Eki yıl evelsi Enver Aliyevniñ adını Aqmescit stellasında ebediyleştirdiler. Millet telekanalınıñ hadimleri de Enver ağanıñ tuvğanlarına ve yaqınlarına teren taziyeler bildire. Muhammed Zekiryayev, Asan Zivadinov, Millet içün. Mesken uçastkalar ile bağlı narazılıq aktsiyalar suali niayet çezilüv yolunda. Kezlevde 239 reabilitirlengen qoranta yañı uçastkalarnı alıp, yaqın yarıda endi öz evlerinde aileler ile toplanacaqtır. Bir çoq yıl devamında beklegen halq devlet yardımınen arzusına qavuştı. Yaşlıq massivinde 25 yarımda biyade gektar topraq bar. Mayıs yigirmisi kezlevliler içün aqiqiy bayram, çünki niayet adet yerini aldı. Ve aynı şu künü kezlevli qorantalarınıñ taqvimlerinde daa çoq yıllar devamında bayram künü kibi qayd etilecek. Uçastkalar ile bağlı hayırlı haberni ve vesiqalarnıñ tarqatıluvını Devlet Duma mebusı Ruslan Balbek şeref ile becerdi. Devlet organları şimdiki zamanda grajdanlarnıñ ayatlarını qolaylaştırılmaq ve olarnıñ abadanlaştıruvını yükseltmek içün çalışalar. İnsanlar bunı köreler ve bileler ki, elimizden kelgenimizni yaparıq, dep bildirdi mebus. Мы наконец-то развязали вот тот вот клубок проблем, который оброс спекуляциями, когда людей 10 лет держали на полянах протеста многочисленных, извлекали из этого политические, экономические выгоды. И можно сказать, что вот мы по крупицам, вот такими шагами возвращаем доверие людей по отношению к органам власти, к друг другу, потому что, вот, к сожалению, все 10 лет люди были заложниками, когда по своему разумению продавались там земельные участки, организованные группы, где было слияние с органами власти. Естественно, эти злоупотребления в первую очередь били по самим участникам полян протеста. Yerli sakinler baht közyaşlarını tutıp olamadılar. Ümütim söndi, atta hayal etmedim. Amma şimdi eñ gizli arzularım bile kerçek oldı, paylaştı Leylâ Üseinova. Я плакала от радости, что так все торжественно, все так красиво. Когда я увидела столько народу, которые за нас переживали, за нас хлопотали, которые не подвели нас, на которых мы надеялись, которым мы верили, понимаете? Огромное до небес спасибо тем, кто за нас хлопотал. Особенно Руслану Исмаиловичу Бальбеку. Devamlı 11 yıl Mavile Hüseynova uçastkasını beklerken oğlunıñ qorantası ile üç odalı kvartirada yaşamağa mecbur edi. Şimdi quvanam, endi torunlarım mennen beraber büyük evde yaşaycaqlar, dep bildirdi Maviye hanım. Yüregim avzımdan şığacaq deyler, tatarca aytalar. Bek sav bolsunlar bütün bizim nelerimiz, başlıqlarımız, episilerine bereket, mambetlik, eñ cılağım kele endi. Sav boluñız, aytalmayman şimdi, yüregim tutar endi, sav boluñız. İnsanlarğa bedava uçastkalarnı berüvi Cumhuriyetimizniñ başı Sergey Aksönov, Devlet Duma mebusı Ruslan Balbek, Rusiye prezidentiniñ ögünde Milletlerara Şurasınıñ azası Eskender Bilâlov, Devlet milletlerara komitetiniñ yolbaşçısı Zaur Smirnov ve Kezlev şeer memuriyetiniñ qol tutuvı ile yapıldı. Bu uçastkalarnı qırımtatarlar şimdi degil de, daa çoq yıllar evelsi almağa kerek ediler, dedi Eskender Bilâlov. Men ister edim, şu topraqta bir yahşı, dülber şu insanlar üyler qursın. Üylerde yahşı bir bayramlar, toylar ötsin. Yahşı qırımtatar balaçıqları doğulsın. Öyle bir niyetim bar. Endi bu yer narazılıq aktsiya meydançığı degil, bu massiv ve insanlar mında bahtlı olacaqlar. Mında cami içün de yer ayırıldılar, qayd etti ki, Kezlev memuriyet başınıñ muavini Elmar Mambetov. Na segodняшний день на участке 25,6 гектара расположено 246 земельных участков. 239 вошли в реестр граждан, сформирована была полностью процедура, внесены изменения в АИС, и сегодня мы распределили 239 постановлений о предварительном согласовании на выдачу земельных участков в собственность. İnsanlarnıñ arzusını kerçekleştirilmek, yani olarnıñ ellerine çoq beklenilgen uçastkalar aqqında vesiqalarnı bermek quvançlı ve eyecanlı bir duyğudır. Mında Ukraina vaqıtındaki zorluqlar ve spekulâtsiyalar olmaycaq. Vatandaşlarımız öz evlerinde endi tınç yaşaycaqlar. Yaşlıq massivinde yaqın arada balaban evler olacaq, azbarlarda ise balalar sesi yañğıracaq, emindir Ruslan Balbek. Ayşe Şulakova, Ramazan Alivapov, Millet içün. Rusiyeniñ on federal universitet vekilleri Qırımğa keldiler. Eyyet Qırım federal universitetiniñ yolbaşçısı ile körüşti. Toplanğanlar işbirlikniñ çare ve yollarını muzakere ettiler. Aliy oquv yurtlarınıñ yolbaşçıları Klub deseti mevzuda muşavere çerçivesinde körüştiler. Tafsilâtlarnı bizim mühbirimiz Alime Kaybulayeva bile. Federal universitetler arasında bağnı inkişaf etüv, universitetni innovatsion şekilde idare etüv çeşit ameliyat, em de aliy oquv yurtlarınıñ milliy tehnikiy teşebbüsinde iştirak etüv tecribesi. Universitetler yolbaşçılarınıñ birinci muşaveresinde bu ve diger sualler muzakere etildi. Qazan federal universitetiniñ rektorı İlşat Gafurov qayd etti ki, olarnıñ aliy oquv yurtı Qırım federal universitetiniñ inkişaf etilmesine yardım etmege azır. Olar bu universitet kelecekte bütün Qırım boyunca raqiplikke munasip. olmasını isteyler. Мы здесь готовы подставить свое плечо, поскольку Biz mındamız ve yardım etmege azırmız, çünki ne qadar para ayırılsa da, bugünki künde o az olacaq. Onıñ içün biz bir-birimizge qol tutuv baqışı ile ketmek kerekmiz. Demek, bazı tedqiqlar Qırım federal universitetiniñ territoriyasında, bazıları ise Kazan, Sibir universitetlerinde keçirilecek. Em de biz oca ve studentler ile almaşacaqmız. Muşaverede Sankt-Peterburg devlet universitetiniñ vekilleri de iştirak ettiler. Olar kütleviy açıq online kurslar kirsetilmesini teklif ettiler. Bu derslerni keçken soñ studentler teşkerüvni keçip, sertifikatlarnı elde etecekler. Online kurslar, tek uzaqlıqta bazı malümatlarnı diñlemek degil de, tolu şekilde vazifelerni becermesi ve attestatsiyadan keçirilmesini farz ete. Bu ciddiy iştir. Yani bizde oquğan 100 studentten tek 40 insan bu sertifikatlarnı elde eteler, çünki olar teşkerüvden soñ attestatsiyasını berdiler. Aliy oquv yurtlarınıñ yolbaşçıları qayd eteler ki, böyle birdemlik muşaverelerini sıqça keçirmek kerek, biz olarnıñ neticesinde nasıl universitet bazı zenaatlar boyunca küçlü, bazılarına ise tırışmaq kerek olğanını añlaycamız. Alime Kaybulayeva, Vsevolod Matrosov, Millet içün. Qırım müendislik pedagogika universitetinde rektor ve ocalar taqımı Qazan federal universitetiniñ rektorı İlşat Gafurov ile körüşti. Merasim diskussiya şekilinde olıp keçti. Qırım müendislik pedagogika universitetiniñ ocaları Tatarstandan qullanılğan tehnologiyalar aqta sorap bildiler. Bu aqqında Nariman Tarsinova tarif ete. Qazan federal universiteti Rusiye Federatsiyasınıñ beş eñ güzel universitetleriniñ sırasına kire. Onıñ rektorı İlşat Gafurov 2014 senesiniñ aprel ayında Qırım aliy oquv yurtlarınıñ rektorları ile körüşti. Bu vaqıtta işbirlik aqta qarar qabul etildi. Rusiyeniñ eñ rağbetli universitetleriniñ birisi ile işbirlik tutmaq Qırım Cumhuriyetiniñ universitetleri içün pek müimdir. Gotovı предоставить возможности все, что у нас есть, готовы обучаться, что есть у вас, поскольку и вы, и мы э, являемся центрами э, подготовки специалистов, э, обучающихся на родном языке. Так, других все равно центров нет, и, и ответственность на нас. И на нас за это, если мы не очень хорошо делаем, региональные власти будут критиковать, поэтому нам приходится Казанскому университету и вам конкурировать в целом по стране, конкурировать в мире и при этом решать все проблемы, которые и те вызовы, которые попадают на те регионы, где мы с вами локализуемся. Şimdiki vaqıtta Qırımda üç til aqta qanun bar, amma mekteplerde ve universitetlerde ana tilde oquvnı şu vaqıtta imkânsız, çünki öz saası boyunca qırımtatar tilinde ocalar az. Bu sebepten bugün Qazan universitetiniñ rektorına bu sual boyunca QMPUnıñ ocaları sual berdiler. Они обучаются на русском языке у нас, а вот со второго-третьего курса республика доплачивает по 15 тысяч рублей в качестве стипендии людям, которые желают потом идти в национальные школы. Да? И э, дальше они начинают получать э, дополнительное образование по языку, а базу практики, педпрактики, уже проходит в специальных лицеях, где физика на татарском языке. Но он обязательно потом должен 3, 4, 5 лет, как в договоре написано, отработать в том лицее, куда его направляет Министерство образования и науки Республики Татарстан. Rusiye universitetleri ile işbirligi Qırım universitetleri içün yañı imkânlar bere, olar alim tedqiq işini tüzetmek yardım bere, dep qayd etti Qırım müendislik pedagogika universitetiniñ rektorı Çengiz Yakubov. Для нас, скажу вам откровенно, данный университет является, наверное, примером в области формирования не только образовательных программ, а в области формирования, значит, сохранения своей, будем говорить, такой, ну, может быть, несколько национальной идентичности, и, но при всем при этом, находясь, естественно, в пространстве Российской Федерации, они повышают, повышая уровень свой, повышают и уровень всей страны. Şimdiki vaqıtta Qırım müendislik pedagogika universiteti yanında polietnik merkezi qurula. O zemaneviy medeniy tasil merkez olaraq çalışacaq, amma milliy aliy oquv yurtınıñ inkişafı içün diger Rusiye universiteti ile işbirlik kerek, qayd etti Qırım Devlet Şurasınıñ reis muavini Remzi İlyasov. Все то, что новейшее достигнуто в Татарстане, о чем я говорил, в том числе и научные достижения, в том числе инновационные достижения, это IT-центры, иннополисы, целые города, которые идут на развитие, как говорится, новых технологий, науки. Надо, надо перенимать. Не надо тратить время, чтобы что-то тут создавать, а есть готовы и с нами готовы поделиться. В том числе и в сфере образования, в том числе и в сфере социаль, социологии, будем говорить так, культуры. Tedbir soñunda Qazan federal universitetiniñ rektorına Devlet Dumasınıñ mebusı tarafından Qırım eali punktınıñ tarihiy adları ile kitap bağışlandı. Bundan ğayrı, universitet reberligi adından rektorına qırımtatar milliy urbalarında qoqlalar ediye etildi. Nariman Tarsinova, Umer Mustafayev, Millet içün. Kezlevde İsmail Bey qasabasında yaznıñ soñunda yañı modul sport zal peyda olacaq. Bu aqta şeer idmancıları ile keçirilgen körüşüv ketişatında Devlet Duma mebusı Ruslan Balbek haber etti. Qasabanı er bir mesken yerge sportzal programmasına qoşmağa qarar alındı. Tafsilâtlar nevbetteki levhamızda. İsmail Beydeki sportsalon 20 yıldan evel quruldı. Bu yıllar devamında sportzaldan bir qaç sport ustası ve serbest küreş boyunca çempion çıqtı. Eski binada idman etmek içün suv, sanuzel ve elektrik kibi adiy şaraitler yoq. Qaranlıqta balalar çıraqlar yaqıp idmanlar keçireler. Sportsalonğa eki yüzge yaqın sportçı qatnay. İdmancı Yaşar Muratov aytqanına köre, olar bütün qasaba ile birlikte yañı sportzal aqta arzu eteler. У нас даже в школе нету своего спортзала. Вот, и отдушины для этого вот является вот этот небольшой зал. Потому что здесь э, дети занимаются и акробатикой, и борьбой. То есть, что нельзя делать там. Şimdiki sportzal idmanlar içün iç te kelişmey. Küreş içün matlarnı töşemege yer yetişmey. Damdan suv aqa, divarlar yavaş-yavaş yıqıla. Kapital tamir keçirilmesi de maqsatqa uyğun degil. Devlet Duma mebusı Ruslan Balbek ayta ki, idmancı ve Kezlev şeer memuriyet başınıñ muavini Elmar Mambetov ile beraberlikte bu obyektni er bir mesken yerge sportzal programmasına qoşmağa qarar alındı. Ruslan Balbek bir afta devamında işlerniñ leyhası ve yol haritasını işlep çıqarmağa avale etti. Mebus ise öz nevbetinde metsenat ile qurucılıq aqta añlaşacağını vade etti. Уже в процессе отработки этого вопроса с администрацией города, с в части выделения земельного участка с спортсменами, с родительским коллективом будет создано техническое задание, где будут учитываться все потребности и интересы спортсменов, родителей, администрации города. И вот как бы мы определили вот этот земельный участок, который находится за мной. И будет, я думаю, к концу августа уже здесь спортивный зал, который вот с радостью встретит наших первых спортсменов. Serbest küreş boyunca idmancı Yaşar Muratov quvana. Endi kezlevliler normal şaraitlerde sport ile oğraşıp olurlar. Bugünki künge er bir mesken yerge sportzal leyhası boyunca Qırımda endi eki yañı sportzal çalışa. Mayısnıñ soñunda Sudaqta sport salon qurulması planlaştırıla. Ayşe Şulakova, Ramazan Alivapov, Millet içün. Topraq ve mesken sualleri em de grajdanlıq elde etüv meselesi Devlet milletlerara munasebetleri ve sürgün etilgen grajdanlar işleri boyunca Devlet komiteti reisiniñ grajdanlarnı qabul etüvde muzakere etildi. Qırımnıñ çeşit rayonlarından sakinler raatsızlağan suallerge cevap almaq içün keldiler. Bu meselelerniñ çezilüv yollarını, insanlar Devlet milletler komitetiniñ başından nasıl tevsiyeler alğanı aqta bizim mühbirimiz Alime Kaybulayeva tarif ete. Otuzdan ziyade grajdan Devlet milletler ara komitetiniñ reisine topraq damartası, mesken ev, grajdanlıq elde etilüv sualleri, em de evniñ tamir işlerine maddiy yardım kösterüv ricaları ile muracaat ettiler. Dilâra Ablayeva Bağçasaray rayonınıñ Aromat köyünden keldi. Qadın bir özü yaşay, ömür arqadaşı vefat etti. Bugün o mesken evde muhtac. Qadınnıñ topraq damartası bar, amma o, bir odalı kvartira almaq içün damartadan red etmege azır. Уже когда я стояла на первом месте на, на очереди по квартире, мне сказали, что меня сняли с очереди на квартиру, так как я имею участок. Попросила, я говорю, если кто-то сможет, пусть возьмет участок, а меня восстановите. Мне сказали, только через 10 лет. Если вы даже откажетесь, только через 10 лет мы имеем вас право по закону восстановить в порядке очереди. И вот, а жить-то негде. 77 yaşlı Dilâra Ustayeva 20 yıl devamında yataqhanede öz oğlu ile yaşay. Çoq yıllar devamında o yaşayış içün kerekli olğan şaraitsiz ömür keçirmege mecbur. Çünki o bugüngece kvartira elde etip olamay. Aynı bu mesele ile Dilâra Ustayeva Zaur Smirnovğa muracaat etti. Bar, qaç yere vardım otvet olsun dep, yardım etsinler dep, bir kimseden yahşı otvet alalmadım. Endi keldim Zaura, belki Zaur bir fayda eter mana. Eski bina, eski obşjitiye, remont yapmaylar, gelip rukovoditeller obşjitiye ne olu, ne halı baqmaylar. Bunen beraber, grajdanlar reabilitatsiya aqta şeadetnameler elde etilmesi ve reabilitirlengenler içün yañı evler qurulacağı ile meraqlandılar. Qırım sakinleriniñ meselelerini diñlep, Zaur Smirnov qayd etti ki, bugün yarımadadaki vaziyet insanlar böyle qabullarğa kelmesine sebep ola, onıñ içün ket-kete muracaat etkenlerniñ sayısı arta. Конечно, призываем в первую очередь работников муниципальных образований, наших специалистов, которые возглавляют отделы межнациональных отношений, тех заместителей глав администраций, а порой и самих глав администраций, ну, более плотно работать с людьми. Потому что действительно зачастую люди приезжают с теми вопросами, которые можно решать на местах. Люди приезжают с теми вопросами, которые требуют элементарного разъяснения. Но, к сожалению, они на местах его не получают и вынуждены приезжать, вот, ожидать в очередях наших приемов, учитывая нашу как бы, большую занятость, в то же время мы стараемся принять всех без исключения. Поэтому э, говорим о том, что с одной стороны идет процесс решения вопросов, и земельные участки выделяются, и жилье выделяется. В этом году будем выкупать жилье дополнительно, будем оказывать помощь на завершение строительства. Но и видим, что сразу вскрываются параллельно с этим все новые и новые проблемы, которые десятками лет не решались. Hatırlatamız, Devlet milletlerara komitetiniñ reisi şahsiy sualler boyunca grajdanlarnı aynıñ birinci ve üçünci cumaaqşamı künü qabul ete. Alime Kaybulayeva, Enver Ablâziz, Millet içün. Bütün Qırım mekteplerinde oquv yılı yekünlengeni sebebinden tantanalı merasimler keçti. Eşref Şemi-zade adına 42-nci sanlı umumtasil mektepte mezunlar içün soñki çañ sesi yañğıradı. Tezden mektep talebeleri çıqış imtianlarını tutıp başlaycaqlar ve aliy oquv yurtlarğa arizalar tapşıracaqlar. Bayramda em de mühbirimiz bulundı. Adetince, mayısnıñ 25-inde Rusiye mekteplerinde soñki çañ bayramı keçe. Tantanalı merasimlerde tek mezunlar degil de, olarnıñ ocaları ve ana-babaları toplanalar. Bayramda em de eñ kence mektepliler de iştirak ettiler. Birinci sınıf talebeleri mezunlarını hayırlaylar ve büyük ömürge ozğaralar. Qırım parlamentiniñ vitse-spikeri Remzi İlyasov selâmlav sözünen çıqışta bulunaraq, Qırım Cumhuriyet Devlet Şurasınıñ reisi Vladimir Konstantinovnıñ hayırlavını oqup, mektep kitaphanesine Vladimir Konstantinov yazğan Proyti svoy put serlevalı kitapnı bağışlandı. Bundan ğayrı, Remzi İlyasov mezunlarğa er vaqıt öz küçlerine işanıp, qoyulmağan maqsadlarğa irişmege, ulu qırımtatar maarifçisi İsmail Gasprinskiyniñ yolunen ketmege tiledi. Брать пример с нашего великого учителя Исмаила Гаспринского, который говорил, где бы вы ни были бы, что бы вы ни делали, учитесь, трудитесь, делайте всегда лучше всех. Тогда у вас будет будущее, будет перспектива. Ну и, конечно же, здоровье, благополучие, счастье. Ну и всегда быть крымским татарином, любить свою родину. Öz nevbetinde Eşref Şemi-zade adına 42-nci sanlı umumtasil mektepniñ müdiri Vilen Cemaledinov qayd etti ki, mezunlar büyük ömürge bütünley azır olğanında emin ola bilemiz ve mektep öz nevbetinde olarğa er buyur işte qol tutmağa azır. Хотелось бы в первую очередь пожелать нашим выпускникам удачи, успехов. Они, мы их выпустили в жизнь уже готовыми к этой жизни, сформированными, наученными. Самое главное, конечно, понимать, что в жизни бывают как белые, так и черные полосы, и никогда не падать духом. Как руководитель учреждения хотел бы сказать, что поддержать наших выпускников мы всегда готовы, как администрация, так и преподавательский состав всегда рады видеть в нашей школе наших выпускников. Ocalarnı, ana-babalarnı ve qalğan musafirlerni oyunlar ve yırlardan ibaret olğan programma ile quvandırdılar. Vals oyunından soñ on birinci sınıf talebeleri içün soñki çañ yañğıradı. Bu sene Qırım boyunca on bir biñ talebe mektepni bitirdiler. Bu aqta Qırım Cumhuriyet tasil, ilim ve yaşlar naziri Natalya Gonçarova haber etti. Lâkin soñki çañdan soñ balalar daa raatlanmaycaqlar, çünki endi mayısnıñ 31-inde olarnı birinci imtian bekley. Bu sene evelki kibi qırımlılar ne tapşıracaqlarını özlerini seçeler. Bu yekâne devlet imtianı YGE ya da devlet çıqış imtianı, GVE, ola bile. Ve yarıdan çoq mezun tamam YGE imtianını seçtiler. Nariman Tarsinova, Asan Abibullayev, Ramazan Alivapov, Millet içün. Ramazan ayı arfesinde Saq şeerinde Hoş keldiñ, muqaddes Ramazan serlevalı büyük bala bayramı qayd etildi. Kiçik musafirler içün ziyafetler, eglence oyunlar, tatlılıqlar ve sabun toplap şousı azırlandı. Tafsilâtlar bizim levhamızda. Er yıl Muqaddes ayı arfesinde bütün Qırım boyunca Hoş keldiñ, Ramazan! adlı bala festivali ötkerile. Bala bayramı Saq şeerinde de teşkil olundı. Tedbir İmam nurları leyhası çerçivesinde Qırım musulmanlarınıñ diniy idaresiniñ qoltutuvınen Saq şeeriniñ musulman cemiyeti tarafından keçirildi. Leyha öz işini keçken sene küzde başladı. Kultura, traditsiya, religiya, yazık, это должно все прививаться в семье, в обществе. И поэтому вот сегодня, вот выполняя функцию общества, мы совместно, вот мусульманская община, активные граждане, жители города, вот организовывают такие вот мероприятия, праздники для детей, чтобы когда они выросли, они вспоминали, что это в их культуре, в их традициях, в их религии. Дети должны чувствовать вот атмосферу этого праздника, понимать важность этого праздника, важность поклонения в виде поста в месяц Рамазан, то есть они должны приучаться к этому. И вот такие вот мероприятия, такие вот проекты, такие курсы, они вот способствуют изучению своей религии, учат вот ребенка уважать свою религию, знать ее и вот относиться с уважением к представителям других религий. Saq şeeriniñ camisinde balalar içün büyük eglence programma teşkil etildi. Bu em viktorinalar, em interaktiv oyunlar, master-klasslar, pilâv ve tatlılıqlar, em de sabun toplar şousı ve meraqlı temaşalar. Привет! Так, что мы делаем? Так, не убегай, глав... главное не убегай. И, и кладем его в воду. Да, в колбочку кладем, в колбочку. Перемешиваем, перемешиваем, перемешиваем. Теперь я закрываю, смотри, я закрываю колбочку пробкой. Давай встанем сюда, чтобы мы ничего тут не выбили. Ты закрывай пальчиком. А, как страшно. Аплодисменты, ребята, аплодисменты. Молодец, присаживайся. Tedbirde İslâm dini boyunca İmam nurları kurslarında qatnağan balalar iştirak ettiler. Bu kurslar üç yaştan altı yaşqace kenceler içün açılğan edi. Balaçıqlar bizde Quran ögrendi, namaz ögrendi, oğlançıqlar ezannı da ezberlediler, bir-eki dualarnı ögrettiler, ögrendiler. Onıñ içün men bellesem, yavaş-yavaş olacaq imamlar, kelecekte imamlar olurlar, inşallah, oğlançıqlar, qızlar da ocalar olur, Allah qısmet etse. Ekinci kursumız da olacaq balaçıqlarğa, daa yañı gruppalar toplana bizde, istegenler er zaman qapılarımız açıq, kelsinler. Bayram iştirakçileri öz bilgileri ile büyük istek ile paylaştılar. Bu bilgilerni olar oquv dersleri ketişatında elde ettiler. Что ты знаешь о месяце Рамазан и что мусульмане делают в этот месяц? Это когда держит пост. Рано-рано, когда мы встаем, когда еще так темно, но надо хорошо наесться и до вечера, до ночи не есть. Когда первая звезда выйдет, уже надо приходить в джами и ифтарить. Если кто-то заболел, дома ифтарить. Какие столпы ислама ты знаешь? Шахада, намаз, закят, ураза, хадж. Saq rayon imamı Mesfer Settarov aytqanına köre, böyle tedbirler ecdatlarımızdan qalğan degerliklerni ğayrıdan tiklemek içün pek kerekli. Bu tedbir elbette ki bizim içün çoq müim, çoq önemlidir. Baba dedelerimiz, yani qarbaba bitalarımız qıyın vaqıtlerden keçtiler, yani bu kommunizm vaqtından keçtiler, dinimizni yasaq ettiği vaqıtler oldı, böyle oqumağa fırsat olmadı. Şimdi ise Allağa biñlerce şükürler olsun, böyle fırsatlar peyda ola, onıñ içün de bunlarnı biz şimdi canlandırmağa çalışamız, dinimizni, Peyğamber Efendimizniñ sünnetini inşalla. Allahu Teala epimizniñ yardımcımız olsun inşalla. Qayd etmeli ki, muqaddes Ramazan ayı bu sene mayıs 27-sinde başlana. Tamam şu künü Saq şeeriniñ merkeziy camisinde birinci iftar keçecek. Leviza Seytbilâlova, Sultaniye Mecit, İbraim Ganiyev, Millet içün. Bu kibi medeniy ve milliy çizgilerinen tolu olğan Noqtada yedi kün programması soñuna keldi. Siznen sağlıqlaşıp, iyi aqşamlar tileyim. Evleriñizge daima eyi haberler kelsin. Sağlıqnen qalıñız.